Chin thuthang rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini October ni 15, 2025, tlawngkai ni thum zinglam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl tla cu CNO, CNDF an cak sinsin. Tufang Matupi khuapi dinhmun. Takai ramṭhen thla hnih sungah mipi 53 an thi. Gaza kahcolhnak hmingkhen an tuah ti pawl an si. Thuthang a cem tiang rak ngai dingin kan lo sawm. CNO, CNDF an cak sinsin. Chin ramkulh sungih khuapi hmaisa bik Falam khuapi sungih ralhrang umhmun khuarnak picang laknak sungih tel CNO, CNDF pawl cu thazaang thar la sal in nikhat hnu nikhat an cak deuhdeuh. Zatlaknak le phatsannak tong cingin dungsip lan an tum lo. Cak sinin thuneihnak latu ralhrang an do theinak dingah an thangpau an khauhter. Ralhrang do dan ding, ralhrang pel dan ding le ralhrang kut sungin khuapi tamzet lak theinak ding training pawl an tuah ih, tuiṭum khalah hlawhtlinnak maksak thawn training an ṭhehsuak. CNO, CNDF cun number 1 Kerang Battalion Special Training, a hma 1, 2025 training ṭhehnak caan sarh cu 2025 kum September thla cem ah hlawhtling zetin an ṭhehsuak thei. Chin Brotherhood sungtel CNO, CNDF in Special Training ṭheh caan sarh an hmannak ah Chin National Organization, CNO, CNDF ihsin hruaitu pawl in an telpi thei ih, thucahnak le forhfialnak khal an nei. CNO, CNDF Chief of Staff cun mipi pawl ih duhdan, an ṭulmi, an thinlung, an tumtahmi le an ruahsanmi pawl hlawhtling dingin CNDF cun kum 4 sungah ralhrang do awknak ṭum tampi kan rak fehpi. Kan ralkap sung minung tamzet cun an nunnak, an thisen le an thlanhri pawl an pe ih, CNO, CNDF in ramkhel thu ih a tumtahmi federal rampi dinsuahnak ding, bangrannak a um theinak dingah le mahten uk awknak kan fehpi thei hlan tiang kan nunnak, kan taksa le kan ruahsannak telin kan sinak zaten ralhrang do awknak kan fehpi sinsin pei uh, tiah CNO, CNDF Chief of Staff cun thazaang peknak le forhfialnak a nei. Tui an tuahmi special training hi Myanmar ram sungih ramhrin miphun hriamkai thazaang cak bik le raldo thiam bik EAOs pawl in training an pekmi a si. Tufang Matupi khuapi dinhmun. Matupi khuapi ih October ni 11 zan lamah raldonak vanzam in bom an thlakmi thu thawn pehpar aw in himnak hrang ruat in MRO in Starlink internet cu phihkhamnak an tuah ko nain vanzam in bom thlaknak an tuah rero lai ruangah ICNCC Chairman Aaron in Zoom meeting a tuah. Bom an thlak hnuah thaizing ah online ihsin tangka hawlnak an tuahnak ah nazi 1 tlun Starlink hmangin Zoom a hmang. Kilhimnak dan le dum pawl cu amah rori in a pabal. Kan ṭawng le kan hnaṭuan a mil aw maw? Vanzam bom thlak ruangah an sungkua sungkhat pawl siatsuah um in harnak tong an um maw timi theih an duh zet nain a pehtlai awmi pawl hnenah suhhlam an duh tuk hai nain Starlink cu mipi himnak hrang an ti ih an phit sal hrih. Thusuh ka duh zetmi cu khuapi an lak tikah mipi pawl te an lak tel ve maw? Hmun tinkim ah ralhrang in bom an thlak a si len mipi zate hrang an himnak ding sawn kha an ngaihsak ding a si. Pawlkom pakhat lawng in ṭuanvo lak vek ih an um hi a ṭha maw? Vanzam donak hi an cawlter thei maw? Vanzam bom thlak donak ruangah hriamhma ngah le mithi an ummi thuhla tar lo ding ih an control tummi hi himnak thawn a pehpar aw maw si? Ralhrang pawl in theih an duh zetmi siatsuahmi thuhla a darh ruangah vanzam bom thlak sal le thlak lo thawn a pehtlai aw maw si? Siatsuahmi thu thawn pehpar in ralhrang pawl hin an theih duhmi an theih a si len vanzam bom thlak donak kan tuahmi cu kan hlawhtling an ti ding ih nehhnu lamah donak tuah nawn loin an um tla si men thei si. Kan hlawhtling lo tin an ruat a si len an tuah sal ding a si lo maw? October ni 14 zinglam khalah vanzam bom thlaknak an tuah salmi te Starlink nan phit nain an tuah thotho si lo sawm. Starlink ruangih an thlakmi a si ahcun Starlink bunnak inn ah bat hrim in an tuah sawm pei cu. An batnak hmun pawl cu khuitawk hmun pawl an si ti cu an thei ko si. Hma le si dang vek an si. October ni 11 zan lamah Starlink hman ruangih thlak an si ahcun MRO Aaron cu vanzam in an kap ding. A thaizing ih an tuahmi Chin Liberation Front Zoom Live khalah a telnak ding san a um lo. A taktak ti ahcun khuapi sungih vanzam bom thlaknak tam sawn cu hriamkai pawlkom pawl an umnak hmun le an hrang a thupi ti ih an ruahnak hmun pawl ah an tuah ti cu kan zate in kan theih thluh ciomi a si. Curuangah mipi himnak thu nan ruat ngaingai a si le ralthuam kai pawl, rualpi pawl telin khuapi lenglam a mal bik peng khat hlatnak ah hmunhma la dingin ruahnak ka lo seu duh hngai, tiah Voice of Unity in a ngan. Sagaing ramṭhen thla hnih sungah mipi 53 an thi. Sagaing ramṭhen Kanbalu peng Ṭhantaping khua cu ralhrang ralhmai nawng pawl in October ni 9 ah lut in ralhmai an sial hnuah mipi minung 29 le nunau pakhat kai in an hruai tlunah mi pahnih khal an that tin hmunram thuthang hrampi pawl in an sim. Kanbalu peng thlanglam Zikung Tacia set ah umhmun a khuaktu ralkap pawl in peng khat hlat ih ummi Ṭhantaping khua cu thazaang 200 hrawng thawn an luhcilh. Khua an luhcilh hnuah nunau pakhat cu an pawngsual hnu ih an thah vekin khuami pakhat khal a umnak inn ah inn thawn an urkak that, tiah hmin langter duh lo khuami pakhat in a rel. An thahmi hi Pa Kha Pa ralkap pakhat ih nupi a si. Hi nunau nu cu an duhtawk ih an pawngsual hnuah an that ih cutin meisa thawn an ur. Mipa pakhat cu zu a ri ih a inn ihsin an suahter ih, "Ka fapa khal nanmai pawlkom sung ummi a si. Ka suak lo ding," tin a let hngai. Neta ni hnih hnu kan hmuh ahcun hi pa khal meisa in urkakmi a ruak hmuh a si. Ralhrang ralhmai nawngtu pawl an kir tikah Ṭhantaping khua ih an kaihmi khuami pawl cu ralkap junta in camp an rak tuahnak Zikung Sugar Mill ah mawṭaw in an fehpi hai ih cuih hmun ahcun mi pahnih an that ih tlunah inn 100 tlun khal an urkang. Cuih tlunah Ṭhantaping khua ih inn pawl cu an bauh hnuah tangka ting 10,000 tlun le bike phunphun, khuasung ih ummi mi set in cintin man a neimi thilri pawl khal mawṭaw pahnih in ralhrang pawl umhmun khuarnak camp lamah an phur. Ṭhantaping khua hi ralhrang pawl ih Sugar Mill umhmun an khuarnak camp thawn a nai bik ih ummi a si ruangah a hlan ahcun hi vek luhcilh hi a um dah lo nain tuiṭum luhcilh kan ton hi cu a rapthlak bik khal a si, tiah khuami pawl in an sim. Kanbalu thlanglam ih khua pawl ah Zikung khuapi, Zikung Sugar Mill le Kabu umhmun khuarnak camp in ralhrang ralhmai nawngtu pawl cun tu le tu ti awk in khua pawl cu an luhcilh. Khuami pawl cu ralhrang pawl in an kai ih an that. Inn pawl khal meisa urnak le nunau pawl pawngsualnak pawl an tuah, tiah Kanbalu peng Ṭhantaping khuami pawl cun an sim. Cuvekin Sagaing ramṭhen Wetlet peng ih ralhrang kawngsil umhmun khuarnak Yuataci khua ah do awknak a suak ih ralhrang pawl in raldonak vanzam thawn an kap bawm tin hmunram um thuthang hrampi in an sim. October ni 12 zanlam ihsin thawk Yuataci khua ah dothlengnak tuahtu mipi ralkap pawl in operation an fehpi ih October ni 14 tiang pehzom in an do aw. Yuataci hi Wetlet peng hrangah Kakim khua vek a si. Ralhrang pawl hi umhmun an khuarnak a rei zo. Thazaang 40 tlun hrawng an um. Dothlengnak tuahtu mipi ralkap pawl ih operation an fehpimi cu jet fighter, gyrocopter pawl hmangin ralhrang pawl in an do bawm. Raldonak ah khuasung ralkap pawl siatsuahmi mal in nehnak co hram hai seh tin Wetlet peng Pa Kha Pa in October ni 14 ah thuthan an tuah. Yuataci khua cu Suibu le Mungyua fehnak zin ih ummi a si. Wetlet khuapi thawn khal peng 3 4 lawng a hlat. Tui October thla zarh khatnak khalah Wetlet peng nisuahlam ah ralhrang in ralhmai an nor ruangah mipi kilhimtu thazaang pawl thawn an do aw ih kap hnih lam in hriamhma ngah le thi an um. Hi do awknak hmunram a si lomi ah ralhrang pawl in Wetlet peng Yuataci khua le Tamanta khua ah October ni 13 ihsin ni 14 tiang pehzom in vanzam in bom an thlak ruangah khuasung mi pali hriamhma an ngah ih phungki tlawng le sehṭi hrekkhat an siat tin hmunram thuthang hrampi cun an sim. Ralhrang pawl cun vanzam ihsin paramotor, gyrocopter le jet fighter hmangin bom vei 20 an thlak. North Western Military Command, NWMC in gyrocopter pathum le jet fighter pakhat in Tamanta khua le Yuataci khuasung ih ummi Aung Mingkala phungki tlawng ah bom thlaknak thawn an do ih kum upa nunau pakhat telin khuasung mi pali in hriamhma an ngah. Paramotor thawn an thlak. Bom pahnih an thlakmi in nunau pakhat a siatsuah. Ralhrang pawl ih bom thlak donak ruangah Yuataci khua in khuasung mi pathum le Tamanta khua in mi pakhat hriamhma a ngah ih phungki tlawng le sehṭi hrekkhat an siat. Wetlet peng le district pehtlaihnak zin a simi Suibu le Mungyua fehnak, Mungyua le Mandalay zin pawl ah dothlengnak tuahtu mipi ralkap le ralhrang ralkap pawl lakah do awknak a um nain do awknak a um lonak khua pawl ah bom thlaknak in an do. Tufang khalah dothlengnak tuahtu ṭangkhawm ralkap pawl le ralhrang lakah do awknak a sosang tuk ruangah Wetlet peng district pehtlaihnak zin pawl cu hmang lo dingin Wetlet khuapi dothlengnak tuahtu ṭangkhawm thazaang pawl in October ni 14 ah thu an suah. A liamcia September thla sung khalah Mandalay Kowon tilawng ihsin tilawng zin hmangin Wetlet peng Singmaka khua minung ralthuam le ai inn pawl an pek hnu in Wetlet khuapi district pehtlaihnak a simi Sakai le Suibu motor zin kiang ummi Ṭhanbu khua cu October ni 11 sun ah meisa an ur tiin khuami pawl in an sim. Wetlet peng khuate pawl cu a liamcia July thla ihsin tuisun ni tiang thla hnih luan Wetlet khuapi nisuahlam Ayeyarwady tiva tluan ihsin thazaang 300 hrawng in ralhmai hmun khat in an nor. Wetlet khuapi nitlaklam Mu tiva kiang ihsin thazaang 300 hrawng in hmun khat in ralhmai an nor. Wetlet khuapi sungah thilri phurnak i a hleice in hman a simi Suibu le Mandalay zinpi ihsin thazaang 200 hrawng in ralhmai an nor. Zatekom hmun pathum in ralhmai nor in an luhcilh tikah dothlengnak tuahtu ṭangkhawm thazaang pawl le ralhrang pawl cu tu le tu an do aw tiah khuami pawl in an sim. Cuih tlunah ralhrang pawl in August thla ni 11 sun ihsin ni 19 tiang hmun ruk tlunah bom thlak in mipi an thah ruangah Napepinhla khua le Ṭawngyin khua a khuasungmi minung 10 an thih vekin hmun ruk tlunah bom thlak in mipi an thah ruangah Napepinhla le Ṭawngyin khua ah khuasungmi minung 10 an thih vekin July thla ni 17 sun khalah ralhrang bom thlaknak ruangah Siangkuai khua in mipi minung paruk, Ngapachawng khua in minung pakua, Yi le Hmio khua in mipi pakhat a thih tlunah mipum 50 tlun in hriamhma an ngah. Sakai ramṭhen sungah ralhrang pawl in October ni 6 ah Chawng U peng ralhrang dokal in meifar van duhpharnak tuahtu pawl cu bom thlak i an thah ruangah nauhak le duhpharnak tuah ding i hohatu telin hmunram um minung 24 an thi i mipum 58 in hriamhma an ngah. Gaza kahcawlnak hminkhen an tuah. America President Donald Trump i hohanak in Egypt, Qatar, Turkey le leitlun ram hruaitu hrekkhat pawl cu Gaza khuapi ah kahcawlnak diktak a um zo timi hminkhennak tuah dingin leitlun ram hruaitu hrekkhat pawl cu Egypt ram ah tongin thurel tlangnak an nei. Egypt ram tipi thuanthum kiang i nomcennak hmun pakhat a simi Sharm el Sheikh ah Donald Trump cun Gaza khuapi cu a ṭhangsomi le hmunram nuam, sumhram phumnak hrang khal a ṭha zetmi a si vekin hmailam ruahsan in ziangkim a feh tluang vivo ding. Israel ralkap pawl in Gaza khuapi sung i inn le lo an siatsuah hnuah tu ahcun Israel le Hamas karlak i kahcawlnak hrang lungkimnak an neih veve zo ruangah Gaza kahcawlnak um thei dingin cangvaihnak tuah in hmalaknak neitu nan zate parah lungawi thu ka lo sim duh. Nithar sunglawi le a tleu zetmi nithar sungah kan lut rero zo. Cuti a si ruangah ranglam in Gaza tundinnak hna kan ṭuan tlang pei. Tundinsalnak timi hi kan ruah vek si loin a rak ol zet thei. Leitlun i um thil ziangkim khal a ṭhalam i cimfelnak tuah dan ding ka thei. Curuangah ruahnak in Gaza tundinsalnak hnaṭuan cu a har lo ding. Israel pawl in khuapi lak do awknak an fehpimi sungah minung 67,869 thihnak Gaza ah hmailam hrang ruat in thinphannak phunzakip kan nei cio. Asinain tu ahcun kahcawlnak diktak a um zo ruangah ziangkim a ranglam in hnaṭuan kan thawk ding. Gaza khuapi kan tundinsal theinak ding ahcun raldonak timi hi a thupi tukmi a si, tiin President Donald Trump cun a sim. Egypt President Abdel Fattah el-Sisi vekin hmunram sung i hruaitu pawl cung meeting picang an neihnak ah President Donald Trump an sunlawih in an thil tuahmi parah an thangṭhat zet nain Palestine kan dinsuah hnu lawngah kum reipi kahcawlnak timi a um thei ding tiin an rel hai. Palestine ram dinsuah hna ṭuan lo dingah Israel lam cun thusuah an rak tuah. Ram hnih karlak i do awknak a rak suah sung hmuahhmuah Israel ralkap pawl hnenah dunglam ihsin ralthuam bawmtu, kahcawlnak um thei dingin hmalaknak neihpitu America cun Gaza tundinsalnak le a hmailam hrang thu ah thinlung ṭhencannak felfai a tuah hrih lo in a lang. Kahcawlnak diktak a um hnu Gaza ukhruainak ah Britain Prime Minister hlun Tony Blair le Jared Kushner tel in Israel hotu pawl an tel pang ding an phang zet tiah zinzoinak tuahtu pawl cun Reuters thuthang ah an sim. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm thei sun a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate hnenah kan lungawi.